Ja, hallo und herzlich willkommen, da bin ich wieder. Schön, dass ihr dabei seid. Ich habe es gefunden, das Spiel Prehistoric Kingdom ist auf Englisch. Ich hoffe, es klappt. Man kann Szenarien spielen und es soll besser sein als, ja, sie haben gesagt, jetzt als Planet Zoo, auf jeden Fall als Jurassic World. Es war wirklich langweilig, von daher mal schauen, wie es hier so geht und wie wir vorankommen, ne, würde ich sagen. Also erstmal hier in die Einstellung gucken. Also das Fullscreen. Ich habe vergessen umzustellen. Also es kann sein, dass er noch niedrig habt, ne? Auf. Hi, hi, hi. Wir machen mal hier alles auf Ultra, ob es klappt. Fullscreen. Tutorial, the new beginning. Tutorial, ja, machen wir das mal, ne? Das wird jetzt heute nicht mehr lang gehen, aber wir haben so ein bisschen Start. Ja, hier sind die Dinosaurier eingezogen. Ne, ich habe es gefunden, von daher wollte ich mal hier reingucken. Es soll vergleichbar sein mit Planet Zoo, wird zumindest. Von daher mal schauen. Vor allem das Englische, da müsst ihr helfen, da bin ich sehr gespannt. Hello? Testing. 1, 2, 3. Hi. It's so good to finally meet you. I'm Nigel, your park supervisor and head of zoological developments here at Prehistoric Kingdom. Since our last park manager moved to the Americas division, this place has fallen into a bit of a state. Unfinished plans, neglected habitats, all telltale signs of a much-needed makeover. As I'm sure you know, our zoos are a little different, so it's perfectly normal to feel overwhelmed at first. After all, it's hard for most people to imagine what dinosaurs look like, let alone manage them. We're here to change that, and I reckon this will be second nature for you in no time. Right, first things first. I'm sure you're ready to meet our friend down there, so let's make sure you can look around. I'm sending some input controls to you now. Okay. Ja, First Step, Learn Camera, okay. Great stuff. Let's check some auxiliary functions. Try enabling your light. Oh, ich muss L drücken. And that's why we don't like flash photography. Next, we'll get you on the move. I'd like you to look around the park for a bit and get comfortable with your surroundings. Feel free to mingle with the guests or enjoy some of the creatures on display. I'll check in with you soon. What do you want? So. Was wollen wir? Na, hier sind die Zäune höher, ne? Aber hier... Da fällt er doch drüber. Hier macht es ja noch Sinn. Hier ist ja Wasser und naja. Was wollen wir denn hier machen? Ist da denn auch was drin? All right, I hope you're ready to get your hands dirty.
To start, you'll need to investigate a welfare issue in the paddock from earlier. Caring for the animals should be your #1 priority here at Prehistoric Kingdom. If they're not happy, no one's happy. Select one of the animals in the habitat so we can take a look at them. Select any. Okay, so this is a Dryosaurus. This little fella's a small herbivore from the Jurassic, and it looks like their herd needs our help. When tackling a welfare issue like this one, you can expand headers inside the animal's info box to learn more about the problem. Try clicking on the sustenance and enrichment labels. Hunger. Einrichtung haben die auch ein Problem, okay. As you can see, it looks like our previous park manager took the America's job and ran without much consideration for the animals he left behind. While I call up the board members, I'll need you to care for the little ones. You can start by getting their food situation sorted, some enrichment too. If you get lost, there's an objective prompt on the left side of the screen. Good luck. Ja. So. Ich will jetzt was zu essen hier rein, mal gucken. Wow, ja. Da schlafen die, ne? Okay. Einrichtung haben wir ja, ne? Okay. Was essen die? Beziehungsweise wo bekommt... Ah, hier, ne? Sieht aber eher nach Gemüse aus, oder? Great work getting the Dryosaur paddock up and running again. The board and I really appreciate you stepping up to get this place back on track. When you're ready, I'd like you to head over to the old construction site. Location is a market construction site. Was heißt das? Sieht auch hier cool aus, ne? Mit so Unterständen und so. Market construction site. Ist was markiert, da. Next, we're going to get ready for a new attraction. I've already sorted the food and enrichment,
but I'll need you to do the rest of the heavy lifting. Let's prepare the area by building a generator nearby. Windturbine, okay. Wo sind denn schon hier Windturbinen? Ah. Alt. Rotation Z. Next up, I'd like you to build an animal nursery in that area there. Oh. Das ist groß. Was soll das dahin platzieren, okay? Das ist large. Auch large? Das ist auch large. Wie viel Geld haben wir denn? Ah, unendlich, okay. Ach, guck mal, das ist kleiner. Nice job! Select the nursery and open the genetics lab from the pop-up menu. Open. In case you haven't already realised, this is where the magic happens. Today, I'd like you to incubate a Torvosaurus. Der ist ein bisschen groß, Quite ne? a fearsome looking fella, isn't it? In here you can find everything you'd need to know about managing an animal. Exhibit requirements, social needs, diet, you name it. You can even change how an animal looks, assuming you've discovered all the genetic material. Here, try changing its appearance. Meter 50. Okay. Did you notice the species name changing? Some animals, like the Torvosaurus, have a handful of species to pick from, changing their needs, size, appearance, and even star rating. Once you're happy with your selection, press the Create button at the bottom. Create button. Wo steht denn hier Create button? Ah, da. While we wait for our new dinosaur to incubate, we'd better go and prepare that new habitat. Secure fencing is of utmost importance, especially for a predator. Open the enclosures category and choose a fence type. You'll want to cover the entire perimeter. So, gut. Okay, da ist er. Der will hier unten. Ach, da. Guck.
Now, with all that sorted, it looks like it's time to release the specimen. A beautiful animal indeed, but of course it's still going to need a proper environment, something to make it feel like home. Plenty of vegetation, a lake and a shelter should do nicely. Water need. Water need ist hier, ne? Geht gerade nicht. Okay. Mieze. Mehr Forest, okay. Bäume. Wonderful job. If that Torvosaurus could smile, I reckon it would. You can assess how well designed an exhibit is by clicking on the perimeter fencing. Go on, give it a try. Okay. The higher that exhibit scores, the more likely our visitors are to donate to the habitat. As you can see though, visibility isn't too great. There must be something we could build. Was ist? Und das Tor. Ah, great thinking. With binoculars, guests are able to see significantly further into an exhibit. The more visibility coverage, the better. Speaking of visitors, we should make sure the viewing area has sufficient guest facilities. Ein Kiosk, okay.
Superb. That will keep them both well fed and entertained. All that's left is to connect the paths and let guests find our latest attractions. Without their support, we wouldn't be able to do what we do. Take a look at that. The park's star rating has increased. Let's see how this kingdom is doing, shall we? Open. Aber wo? Ha! I haven't seen guest satisfaction numbers that high in a long time. You're a natural. Let's try visiting the animals page. As I suspected, everyone in the park seems to be doing great. However, it does seem a little dinosaur heavy, no? I think it's time for one final attraction, the woolly mammoth. Head on over to excavations. We should have a dig site ready to go in Siberia. Okay. Wollen wir denn die Mammuts machen? Ich glaube nicht. Doch, Mammuts, hier. Animals und dann hier. Okay. Ich muss jetzt hier gehen zum Freischalten. Haben wir noch keine Mammuts, ne? Nee. Ah, länger drücken. Great! Let's head back to the nursery and get started on those mammoths. Deutsch. Oh, ja. Was hier? Okay. While they're incubating, we should prepare their new home. There's a paddock ready nearby, but it's filthy from housing a previous occupant.
First, let's correct those feeders. Set up one to stock plants and the other to stock fruit. Wollte ich hier mit rein, oder? Jetzt für das. Ah, ja. So. Freigeschaltet ist ja nichts. So. Können wir mal hier gucken, ob wir sehen, was die essen. Wie sieht die anderen aus? Ähm. So, hier mal gucken. Select all. Dann packen wir die mal hier mit rein, oder? Die Wald, okay. Oh, okay. Die Wald. Hm.
Das gefällt dir scheinbar nicht so ganz. Der schläft nur. Hier, guck mal, das ist die Susa. Ich hoffe, dass er nicht tot ist, aber... Oh, der Tower ist fertig. Nach 96 Stunden. Forest. Geht nicht, okay. Bett. I don't know. Susa läuft. Das ist schon mal gut. Guck mal, was das heißt, wenn wir übersetzen. Ja, wie wie danke sein. Okay. Ich muss die Dinger hier aufladen. Ach so, guck mal, die sollen hier drüben rein. Dann muss ich das hier auf Pflanzenwasser einstellen. Aber wie kann ich den auf Pflanzenwasser einstellen? Nee. Cool. Stellt man jetzt hier auf Pflanzenwasser ein. Ach da.
Hab ich denn jetzt umgestellt? Mal eben gucken, dass ich die hier rüber bekomme. Geht noch einer, ne? Allein. Muss so sein. Hier muss noch irgendwo ein Pflanzen. Gleich. Nichts. Ah, ich weiß es nicht. Irgendwas müssen wir noch. Sehr viel Wald, ne? Also die Frage, wo die rein sollten, ne? Vielleicht sollten die ja woanders rein. Aber das alles schauen wir uns die Tage an. Also ich finde schon mal die Grafik sehr gut, dass man hier mehr selbst gestaltet. Und ja, blendet zu in Dino World, würde ich sagen, ne? Also schaltet wieder ein, wenn ihr Lust habt. Bis dahin, kommt gut in die Woche. Tschüss.